Ағбандағы «Сойан» стадионда пӱӱл «Динамо» спорт пірігізі пастағы спорт пайрамын иртірген. Кӧні чоохтаза, кӱс службаларының мындағ марығлары чыл сай иртчелер. Че кӧзідіглік ӱгредіглері пастағызына чон алнына сығарылғаннар. Канат тартыры хаҷан даа Олимп ойыннары кірҷең. Амды кізілерні пір команда піріктірер марығ айлан парды. Удур-тӧдір піліскені тоғыста тың кирек полча. Улумох чиит ӱлгӱ. Чон тың сахтаан программаны МВД-ның кинологтары пастааннар. Олар ӱгреткен адайларының устарын кӧзіткеннер. Хайзылары сайбағҷыны пір-ікі ле тудып алғаннар. Анзы пілдістіг, адайларға чылда ікілер муң хати чорыхха сығарға килісче. Мының соонаң ӧӧн программа пасталыбысхан. Полиция тоғынҷылары атнаң чапчаң чӧр полчатханнарын кӧзіткеннер. Пу кибір кӱс службаларында ам даа хал партыр. Мында чоодан кізілерге итчең ниме чоғыл. Стадионзар аар техника кіргені паста пірдеезінің хайиин тартпаан. Кинетін чарыт чачырастар полып, ОМОН турадағы сайбағҷыларны тудып пастабысханда ла чон алаң азып пастабысхан. Чарыт чачыраҷаң хорғыстығ тирігні чох итчеткеннерінде кізілер тынминыбысханнар даа. Аның соонаң «Тигір кӱзӱреені» операция пасталыбысхан. Кӱс службалары наркотиктернең тарылған транспортты чол тыхтапчатхан тоғысчылар полып абылыбысханнар. Кӧрігҷілер ахсыларын чабарға даа маңнанмааннар, сайбағҷыларның холлары толғал парғаннар. Анзы тың хайхастығ пілдірген. Аннаңар республиканың істіндегі киректер министерствозы килер чылда сах мындағ пайрамны тиксі Хакасияның чуртағҷыларына кӧзіт пирерге пӧгінче.